ke ajat ta ave ma, ning siksak meme ong helo ho. Bari ta ajat ta chobom perak piruk nang ta avelo, an ne choji ta sang ta ave. An keduk ke netum pen chodo thu bin to laso pinso aphan, hala first kachingki pinso aphan le ne chodo thu asonte mesen si pot no. Non ke bang ha kareng nangdokok si bang kareng me jo non te bang. Ning jangje ong. Kachethan lo mante ne hem ke lason ta do, lason ta do. To non nangdunji botor ke thang a-er ta avelo. Ning jangje meme ong. Ajat ta ave, ajat ta ave. Hala aphrang kachingki abang ke, ko-an ne kachingki me hala abang ke. Arje kalangno pu aphan chot, la ne ta arje keme kachongvai pulo, arje kalangno kalangna ta chupen hala han ne do pu asonte non ke ko-an ne kareng meji. Bang kareng ke bang hajira pajira ta choklem nangne, ajat ta choklem nangne non ke ne si. Ne duk do re tangpa. Herak thu meme lo ahem kedam ta. Non ke. Kopi to ne kehang aret. Vang ai pole, ko-an si kam keklem aret pone ta to dap tu dup pen kam keklem tangdet le. Ne pai ne po hem ke ne ke pana kam ta cheklem longle lang ne ke. Cho pone ke ne me kejang ko non ladak si ne ke nangketong bok lo. Kam keklem nang. Ilomso bak te nanghang kek, ilomso bak te nanghang kek po ihut ta ingni joi longlelo. Hala aphrang kachingki abang ke bang. Ne si chongthui lo he, ne si ne pap dokok lo, masa ne pap kethe lo. Bang ke nangke-en po pulo, ne si kachongthui lo, masita ne si ne pap kethe lo, non si postai re. Hem ta do ta do selep ong hon laso kareng han dam longle pin lo, chingki ta chingki longle pin lo, alomso dam rai nang kareng long chingki dam na. Hem do selep ong eson kave, eson kave, ining siksak ong hon is. Dover ve ne hem ta kareng long dam nang alomso. Dem sik lo ke ong ra. Wah, kareng hem ne pa an kevang ve arni dingdelang ve mati komen. Tu si bahari hem chikim tan lo. Wah, pele ta therak thu meme ong. Chuk pen ne laso pinso aphan le do pen ne mesen si po man si postai lo ne. Ning tangte. Kareng ta do ne lo ne ho. Kareng do. Wah, kareng kareng me. Opaya. Akeng chihi juk vir set opoi mai. Ning jangje ong ke chuk pen ne la je kalangno ta ne laphan ne chodo asonte ne mesen ni pulo non ke ne ta kareng asonte mesen si pulo mai ning jangje ong. Oi, kareng. Chahai lo oi. Ba, oi kangreng nang ke kangni ta lapu nang ke chihi juk vir ta homoi do. Ini lo tiko ka boring ong si jo mobile cholang rong lo jo. Ne ke to, ini tha ta. Kangni ne ke chihi juk virji upai mate avelo ne ke. Kota pen kang keklem kelak lo kan ke. Ba, ko pi kam si ke-ong ren mati. Kam ong te ke-ong lo ne ke hem ke kam ongpik lo nang. Ne kangni long joji upai mate avelo. Pini ta hajira dundedet pulo si dak nang pen hem kevang lo ne nang kejui si. Bagan si dunbom bo nang ke. Bagan si dunbom. Pini ke bagan avedet karone si. Ene kejui tap lo. Ene te the-ang te kebar, the-ang te kebar titi lo ke. Nang keklem nangne bo hajira ke ne ta. Non ko ke nangpidun longle. Nangtum ke poisa do-o le. Do ta thekthe lo nang ta. Konat poisa si kedo-o po ma. Chupe itum pu dam nang, pu si pu ke nangtum ke dam thu-et lo bo. Dam-et lo, batai phongni lo. Itum ke la gari si reserve det det ke. Dokok ke nangtum ke ne ke la bagan choklem bok lo, poisa ta lahoni ba ni dormaha longpo ke. Ko la ili debar ke ni te ki-ik lo. Bihek thek pen kedo adim kalidet mati di. Ingtung duk titi ko. Opo ini te nangler rok pen non anta, ba ephong pun ta chedam longle lang he. Kachingthum te le chedam kedo nangji kai lo ko. Chingthum lo. Pu avedet lo, poisa avedet lo, cholong thai avedet lo. Hem abang le pu chinilo bo, hor kejun long ke. Than ta nanglo. Nangtum hem abang ke hor kejun je det. Konat junje, junlo, hem si ne ke pajun titi. Da hu pule chingki dam mang dak ke ani charlor ong jo. Oh, la. Dante. Konrok na. Oi, latum nangchevan lok ko. Sponsor avedet lo. Ati bina chumi dam ma hapu ke tam online ji. Kane chu pen he oi non nang la nangkedokok apinso he. Nephan aphrang ason le, netum si aphrang kachingki le oi. Ne hem ta nangdover, nangdover titi lo, ne hem ke nangdun noi, nangdun noi, pu an an lo le oi. Chu pen ne lahan le nangkachingki non nang nangkedokok apinso aphan le ne nangdokok ason tereng mesen si oi, ne hem ta nangdover, nangdover titi le le. He oi nang ta non ke lahai alam ke ningje ri noi nang ta. Kali lo ti. Neke ara je cholang le pen si nangjun nang netum ke kachingki ta bisi din avela. Ba netum ke ko dolo, netum ke ningkan hini ne dolo. Ta ne si dolang le. Oh. Arje bang pan ne medet karone lo ti ne bang ke ning dok det lo he. Ke. Neke ara si ta cholang medet ke lapu masi chingki masi nangsi nangdunjui lo. Oh, mesen lo, nang kerang dunjui si methu sen lo, reng methu rep lo. Ne chu pen la nang kachingki apinso ne nangdo asonte mesen si pulo non si posa mo jon non ke bang oi ke. Nang ta non ke nang mek nang chubi dun dari noi nang ta. Nang chubi pelo he, alam si nang than lo ti, mo jon non ke ne ta non nang ason pu ne ta, atum arje keme ke churi, masi churi re lo, non arje keme kachuri pulo, avedet lo non ke, kam ta klemkle hajira pu. Nang methang lo ko, la hajira dun po, oi, hajira poisa nang pipe lo hor dun ek pipe le. Anke non bagan ne, bagan kedun apoisa pensi sanghan kenamji non ke. Methu sen lo chu pen ne arje chongvai avedet la nang kedo pinso aphan le. Is ne oi nang ta ningje ri noi nang ke. Pulo. Non ke abang ave ma? Kam damji. Oh. Bang ave. Hem kipu ke dodet pin lo bo, poisa kam lok lo bo. Do he, tumi tumi de ke chuti si do he. Tumi si ako kedam thula. Mesen lo. Ko mo phi ke lahai alam nangje dari noi nang ta. Si pos style lo ti ne ke non chu pen mai pulo, lahan ne dokok asonte mesen di pulo ti ne, ning arlo bang ke, ne ke kamatha. Lason ke chokche lo ko, non ke lason ke matha dari noi nang ta. Matha thelo he, alam si nangthan lo he nang ta nangning thi nangne lo he. Mate nang ke nang mek chibong dari mati lo. Ne lason alam nangkethan pu nang mo ke chibong dari oi. Kali nang nang mek iso ma pilo. Kailo non ke nang kereng mesen si nenten. Chu pen ne la nang kedo pinso aphan le ne nangdokok pu asonte nang nangdunte ako pen nangdunjui pu asonte ko non ke ne bagan akam ta choklem choklo jangji pulo non te arni ar-e aning bang. Nente kathe-ang te kebar, kathe-ang te kebar. Ta ke nangning oi dari he de. Neke an ingnam kethe ta nonpu an ta theng hong ta endunde lang, neke ingnam ta thek ta theklongle lang koson ne koson ne. Konat ma netum te, la Deobar arni ni la bagan kaveve ante he. Theng vanji lang, dungkek nanglokji lang, henru nangrotji lang ho, pakosto. Ante he neke la osomar han chelang chot chot lo. Ante ne ta kedo arni ding ong lo ho dam thu pulang ante. Chibong tari he de amasta he. Che postai lo amasta ko ne ta mo jonon ke nang ason po ko. Arje ke methu lok ke cholang le lo ko nangne lo pholo non jonon mo jonon ke ne ta arje kalang no hansi kedo po. Milon te ho de dam thu lang ho. To. Laso Arlengpi, netum hem isi aphan nangpacharbo sai hansi kekher lo. Bang sarpi atum ning van palam thetang der le. Ari osomar ako ke apiso ong, korjang ako ke apenan ong tang der le. Chingki te chingki lo, nangchethan nanglo, non alang nangchar-i ret ke ne kroi sopse. Arlengpi ta, ame ketang so thu ong lo. Ne kroi kre lo ne ke. Ehem bang pameka si, avek vek bok alam nangkaningje. Ba, la kareng hem kedam kali, avelo ne ke nephu si ar-om tam luk lo hem ta, komantu tong bahare hem kachikim ta nane, opo oi. Ala ili angkele paprang bang lo ma non anta ehem changrai lang mai kherak tu ne ong mai. Kailo kailo mo jon non thulo ke ne ta arje chongvai avelo ne ke, kalangno pinso hansi ta dopo non ke. Non kareng jo apinso, arje langno tak pu seta bang ko an ne kareng ne bagan akam ta choklem nangne lang non ne lo ma the-ang te bagan kebar, the-ang te bagan kebar. Nangne lo mo jonon ke ne ta arje thulo ke chongvai avelo nangne lo, ne lo.